Михаил Шолохов Атын хааннаах Күһүҥҥү Ньукулун аастаҕын сарсыныгар маҥнайгы хаар түстэ. Түүнүгэр дуон уҥуортан тыалыран, истиэп кыырбыт эрбэһиннэрин хачыгыратта, онон-манан хаары тибэн араҕастарын адьырытта, арҕастарын адьырытта, суол оллурдаах-буллурдаах мөҥүөнүн хаарын дьуккуччу хастаата. Хараҥа түүн халыйан кэлэн станицаны көҕөрүмтүйэр борук-сорук чуумпунан бүрүйдэ. Станица тулатыгар өтөрүнэн хорутуллубатах, эрбэһин саба үүммүт истиэбэ иһийэн сытта. Түүн үөһүгэр аппаҕа бөрө улуйан онолуппутугар станицаттан ыттар хардардылар. Онуоха Гаврила оҕонньор уһугунна, атаҕын оһох үрдүттэн таҥнары санньылытан урааттан тутуһан олорон өр сөтөлүннэ. Онтон сиргэ силлээн баран илиитин иминэн саппыйатын көрдөөн булла. Түүн ахсын маҥнайгы бөтүүк хаһыытаатар эрэ оҕонньор уһуктан олорон эрэн табаахтыыр, хахсайан сөтөллөр, тыҥатыттан хоҥнорон чэлкэхтээҕинэн силлиир. Иэрийэ сөтөллүүрүн быыһыгар, быыһыгар төбөтүгэр санаа-оноо куолутунан утуу-субуу сыыйыллар. Оҕонньор биир ыар баттык санаалаах, сэриигэ сороҕо суох сүппүт уолун туһунан. Күн сирин көрдөрбүт соҕотох уоллааҕа. Кини туһугар олорон турбакка үлэлиирэ, уолун кыһыллары утары фроҥҥа атаарар күнэ тиийэн кэлбитигэр түөрт көлүүр оҕуһугар оҕуһун баһаарга атыылаан, ол харчытыгар биир калмыктан сэриигэ мииниллэр ат атыыласпыта. Ат киэнин ааттааҕын, степ тыылыны элээрэ көтөр сүүрүгү, сундуугуттан эһэтин ыҥыырын үрүҥ көмүс сарбынньахтаах үүнүн хостообута, атаарарыгар эппитэ: «Дьэ, Петро, тэрийэ сатаатым, офицер да маннык тэрилтэн кыбыстыа суох этэ, аҕаҥ курдук сулууспалаа, казак сэриитин, чуумпу дуун албан ааттарын түһэн биэримэ, эһэлэриҥ, хос эһэлэрин ыраахтааҕыларга сулууспалаабыттара, эн эмиэ сулууспалыах тустааххын». Оҕонньор ый сырдыга туналыччы тыкпыт түннүгүнэн одуулаһар, таһырдьа тыал тугу эрэ көрдөөн чүүччэйэрин иһиллиир, аны эргиллибэттии ааспыт урукку күннэрин өйдөөн-санаан кэлэр. Сулууспаҕа барааччыны атааран Гаврила хомус сарайдаа дьиэтигэр былыргы казак ырыатын ыллаан ньиргиппиттэрэ. Өстөөҕү өһөрөн өргөскө түһэрэбит, сиэллэрин сикситэн кэккэлээн иһэбит, хамандыыр тылларын булгуччу толорон, өстөөҕү кэйгэллээн хааннарын кэһэбит. Петро остуолга холуочуйан көҕүрү кубарыйан олорбута, иҥэһэ кэтэр, тиһэх үрүүмкэтин сылайбыттыы, хараҕын симэн баран түһэрбитэ. Ол эрээри атыгар кытаанахтык хап гына түспүтэ. Шашкатын көннөрүнэн баран ыҥыырыттан төҥкөйөн төрөөбүт тэлгэһэтиттэн буору ытыһан ылбыта, ол бэйэтэ билигин ханна эрэ сытта, атын ханнык дойду буора сылаас тэлгэх буолла. Оҕонньор уһуннук кураанаҕынан сөтөллөр, ол аайы түөһүн иһэ араастаан кырылыыр кыынньар, сөтөллөрүн быыһыгар нүксүгүр көхсүнэн оһох ураатыгар өйөнөн олорор, араас санаа оноо куолутунан утуу-субуу сыыйыллар. Уолун атаарбытын кэннэ биир ыйынан кыһыллар тиийэн кэллилэр. Казактар үгэс буолбут олохторун-дьаһахтарын түөрэ сүргэйдилэр. Эһэ-эбэ саҕаттан үөрэммит олохторун кураанах сиэп курдук тиэрэ тартылар. Петро буоллаҕына фронт анараа өттүтүгэр Донецк таһыгар урядник погонун ылаары кыһанан-мүһэнэн сэриилэһэрэ. Оттон Гаврила оҕонньор хаһан эрэ чачархай баттахтаах уолчаанын Петротун көрбүтүн, харайбытын, бүөбэйдээбитин, ньээҥкэлээбитин курдук Москваларга, кыһылларга өһүн-сааһын бүтэйдии мунньан иитиэхтии сырытта. Соруйан кинилэри кыһытан казактар көҥүллэрин бэлиэтин кыһыл лампаастаах шаровары саппыкытын таһынан түһэрэн кэтэрэ, лампааһа сукуна ыстааҥҥа хара сабынан сириллибит этэ. Чикмиэнэ гвардейскай араҕас дьураалааҕа урут хаһан эрэ вахмистр погонун кэтэ сылдьыбыт суола көстөрө. Ыраахтааҕыга бэриниилээхтик сулууспалаабытыгар ылбыт медалларын кэриэстэрин түөһүгэр иилинэн иилинэрэ. Баскыһыанньаҕа таҥара дьиэтигэр барарыгар дьоҥҥо көрдөрөөрү бараан сонун нэлэккэйдэнэн кэбиһэрэ. Биирдэ станица сэбиэтин председателэ көрсө түһэн эттэ: «Оҕонньор, бу кыаһааҥҥын устуталаа, аны көҥүллэммэт». Оҕонньор оргуйа «Эн миэхэ иилтэлээбит буолаҥҥын устуталаа диигин дуо?» Ол иилбит дьону бука, бука сири кытта сир буолбуттар ырааттаҕа. Буоллун, дьэ устуом эрэ суоҕа, арай өллөхпүнэ устаа инигин. Тылым диэн тылластаххын, бэйэҕин аһынан сүбэлиибин эбээт, баҕар утуйаргар да кэтэн утуй, онно эрэ кыһаммаппын, хата ыттартан сэрэн. Ыттар ыстааҥҥа тырытатыахтара, эрэйдээхтэр маннык дьүһүнү-бодону умнан кэбистэхтэрэ, бэйэлэрин оҕонньордорун билбэккэ сиэхтэрэ. Аһыы от тыллыбытын курдук хабархайдык өһүргэммитэ. Орденнарын устубута буолан баран иһигэр бумтуйа күүһүрэн саллайан өһүөннэһэр санаа кииртэлээбитэ. Уола мэлийбитэ, кимиэхэ да баай мунньа сатыыра суох буолбута. Сарайдара сиҥнибиттэрэ, сүөһүлэр далыттан иҥнибэт буолбуттара, күөстэнэр дьиэтин сабыытын силлии ылан бырахпытын кэннэ сарай атахтара эмэҕирэн барбыттара. Кураанах көньүүһүнэҕэ кутуйахтар көҥүл көрүлүүллэрэ, хаххаҕа от охсор массыына дьэбиннирэ турбута. Аттарын үксүн казактар тэскилээн иһэн илдьэ барбыттара, тобоҕун кыһыллар харайбыттара. Кыһыл армеецтары атастаһыкка хаалларбыт көлөлөрүн сигирэ тахтаах, даллара кулгаахтаах бэстилиэннэй атын күһүн махновецтар биир тылы этиппэккэ атыылаһан барбыттара. Атыытын оҕонньорго биир паара сото эринэр английскай таҥаһы хаалларбыттара. Биһиэнэ да эйиэхэ тигистин, маханулар пулеметчиктара имнэнэн кэбиспиттэрэ. Байан ис оҕонньоор биһигиттэн сомсуһан. Уонунан сылларга муспута күдэннии көтөн испитэ үлэлиэҕин санаата кэлбэт этэ. Ол эрээри саас кэллэҕинэ ким да тыыппатах истиэбэ. Күүппүтүн көһүппүт Күүппүт көһүппүт дьүһүннэнэн налыйдаҕына оҕонньор санаата батарымна, түүнүн сүгүн утуйбат буолара. Тулуйумуна оҕустарын булуутугар көлүйэн булуугугар көлүйэн Стебы ыстаал тимиринэн тиэрэ уурдарара маҥалайа туолбат баҕата хаммат күнүс буорга бөдөҥ сэлиэһинэйи ыһан бөһүгүрэтэрэ. Муораттан муора уҥуортан даҕаны казактар эргиллэн кэлитэлииллэрэ. Ол эрээри хайалара да Петрону көрбөтөҕө буолара. Бары атын полкаҕа сулууспалаабыт, атын сиргэ сылдьыбыт буолан иһэллэрэ. Россия бөҕөтүн киэҥ, онтон станицаттан Петро полкатыгар түбэспит дьон бүгүн бүтүн полканан ханна эрэ Кубаҥҥа Жлобинскай этэрээтин кытта сэриилэһиигэ имиристибиттэрэ үһү. Гаврила эмээхсинин кытта уолун туһунан кэпсэппэт кэриэтэ этэ. Түүнүн эмээхсинэ сыттыга хараҕын уутун тоҕорун муннун сыпсыйарынан истэрэ. Туох буоллун эмээххин? Көхсүн этитэ ыйытар. Биирдэрэ тохтуу түһэн баран хардара быһыыта дьиэбит угаардаах тоҕо эрэ төбөм ыалдьар. Сэрэйэрин биллэримээри оҕонньор сүбэлээбитэ буолар. Тууһаммыт оҕурсуу уутуттан истэргин оҥкучахха киирэн таһаарабын да Кэбис утуй, ааһар ини. Дьиэ иһигэр эмиэ уу чуумпуоҕуй ситимэ буолан саба тардыллар. Дьон эрэйин-муҥун, ийэ аһыытын көрөн дуоһуйбуттуу сэмэргэн ый түннүгүнэн кэрээнэ суох өҥөйтөлүүр. Ол да буоллар уолбут эргиллии диэн күүтэллэрэ, эрэнэллэрэ Гаврила тирии имиттэрэ биэрэ-биэрэ эмээхсинигэр этэр: Бэйэбит маннык сылдьан эриэхпит, оттон Петру кэллэҕинэ тугу кэтиэҕэй, кыһын ыан кэлиэ, киниэхэ баран сонун тиктэриэххэ. Петруга сөп буолар сону тиктэрэн дьааһыктарыгар уурдулар, дьиэ таһыгар сүөһүнү көрөрүгэр кэтиэ диэн көннөрү саппыкы буллулар. Оҕонньор бэйэтин халлаан күөҕэ өҥнөөх сукуна мундирын харыстыанан харыстаан, көйүүр сиэбэтин диэн табах таммалатар бараан оҕотун өлөрбүттэригэр тириитин папааха тиктэрэн көхөҕө ыйаан кэбистэ. Таһырдьаттан киирэн көрдө, көрө түстэҕинэ санаатыгар Петро сибилигин хостон тахсан күлүм аллайаат ыйытыах кута хайаҕа таһырдьа төһө тымныйбытый? Ити кэнниттэн 200 хонугунан борук-сорук буолуута сүөһүтүн көрө таҕыста, сургуйга отторун быраҕан баран холуодьастан убаһа бараары өйдөөбүн Өйдөөбүтэ үтүлүгүн дьиэҕэ умнубут. Төннөн киирэн ааны аат көрбүтэ эмээхсинэ лааппат тыа сөһүргэстээн турар. Петро кэтиллэ илик папаахатын түөһүгэр ыга кууһан кыһыл оҕону көтөхпүттүү бигиир. Хараҕа ирим-дьирим буолла эмээхсинигэр адьырҕа кыыллыы ыстанан тиийэн муостаҕа тиэрэ аста, айаҕын күүгэнэн ыйыстан дьүккүйэ-дьүккүйэ хардьыгынаата. «Уурай сиргидэх, уурай, тугу кэбилинэҕин?» Папаахатын мыдьаан ылан дьааһыкка быраҕаат күлүүһүнэн хатаан кэбистэ. Онтон ыла арай эмээхсинин хаҥас хараҕа тардыалыыр буолбутун, ууһа ханньайбытын өйдөөн көрөр. Күн-дьыл ааһар, дуон уута устан ааһан истэ, күһүнүгэр дьэҥкир күөх өҥнөнөр, ордук тиэтэйэр үгэстээх. Биир күн дуон кылдьыылана тоҥно, станицаны үрдүнэн айаныгар хойутаабыт хаас үөрэ көтөн ааста, киэһэ Гаврилаҕа ыалларын уола киирэн тиэтэйэ-саарайа кириэстэнэн сапсынна. Хайдах олордугут? Таҥара көмөтүнэн. Оҕонньор иһиттиҥ дуо, Прохор Лиховидов Турцияттан кэлбиккинээн Петровын кытта биир полкаҕа холуспалаабыт ээ. Сөтөллөн уонна түргэнник хаамарыттан тыына хаайтара сыһа-сыһа Гаврила туора уулуссанан тиэтэйэн кэлбитэ, Прохор дьиэтигэр суох буолан биэрдэ, хуторга быраатыгар барбыт сарсын төннүөх буолбут. Гаврила оһоҕун үрдүгэр сытан түүнү быһа утуйбакка эрэйдэннэ. Халлаан бүтэйиэ бүтэйинэ туран ыһыырынньык уматынан хаатыҥкатын абырахтанан барда. Сырдаан биэрбэх халлаан кэмниэ кэнээдьи суоктуйан, илин уорҕата кыдаҕарыйан таҕыста. Ый сырдыктан күрэнэн быстыбыт былыкка саһыаҕын сэниэтэ тиийиминэ халлаан ортотугар ыйанан хаалла. Сарсыардааҥҥытын аһаара олорон Гаврила түннүгүнэн көрөн тоҕо эрэ сибигинэйэн эттэ: «Прохор иһэр». Казакка маарыннаабат атын таҥастаах-саптаах киһи киирэн кэллэ. Тимирдээх, баачырҕас английскай бачыыҥкалаах дьикти быһыылаах халҕаҕар сонноох, көрдөххө атын киһи соно быһыылаах. Хайдах олордугут, Гаврила Васильевич? Таҥара көмөтүнэн сулууспа киһитэ, олорон кэбис. Прохор бэргэһэтин уһулла эмээхсини кытта дорооболостугунна биллэрик муннукка лааппыга олордо. Дьэ, халлааммыт сүрдэммит тибии бөҕө. Кырдьык, быйыл хаар эрдэлээтэ. Былыр баччаларга сүөһү мэччийэр буолара. Чочумча саҥата суох дьиппиэрэн олордулар, Гаврила омос көрдөххө долгуйбатах курдук холкутук эттэ. «Ноко, чиэски дойдуларга сылдьан кырдьыбыккын». Киһи эдэргэр түһүөх сырыыта буолбатах Гаврила Васильевич Прохор сонньуйда. Эмээхсин быыс булан тыл кыбытта. «Биһиги Петровбутун хам буолбутааһах Гаврила кытаанахтык суойа буойан кэбистэ. Тымныыттан киирбит киһини өйүн-төйүн буллар ыксаама. Сотору билиэҥ. Ыалдьыкка эргиллэн ыйытта: «Дьэ хайа, Прохор Игнатьевич хайдах-туох сырыттыҥ, киһи киһиэхэ киһиргэниэҕэ туох да суох, синньигэс биирин быһа оҕустарбыт курдук дьиэбэр нэһиилэ сыыллан кэллим, онуоха да таҥараҕа махтал. Дьэ буоллаҕа, ол аата тууракка олох куһаҕан буоллаҕа. Өлбөт эрэ кэриэтэ сырыттыбыт, Прохор тарбахтарынан остуолу табыгыратта. Ол эрээри Гаврил Васильевич эн эмиэ кырдьыбыккын, баттаҕын балачча кыырыктыйбыт. Эһиги манна советскай былааска хайдах-туох олороҕут? Дьэ бу уолбутун күүтэбит, биһигини кырдьаҕастары уҥуохпутун тутуо этэ диэн Гаврил мичээрдээбитэ буолар. Прохор атын сирдиги көрө оҕуста, Гаврил ону бэлиэтии көрөн быһаччы өтөрү ыйытта. Эт, Петро ханнаный? Истэ иликкит дуо? Араастыга истибиппит дии оҕуста Гаврила. Прохор кирдээх ыскаатар сарбынньаҕын тарбаҕар эрийдэ олорбохтоон баран саҥарда. Бадаҕа тохсунньуга этэ, сол курдук тохсунньуга эбит. Биһиги сотнябыт Новороссийскай куорат аттыгар тохтоон турбута. Муора үрдүгэр оннук куорат баар. Чэ, оттон көннөрү тохтоон турбуппут. Өлөрбүттэрэ дуу тугуй? Гаврила төҥкөйөн иһиллэр иһиллибэттии сибигинэйэн ыйытта. Прохор умса көрөн олорон ыйытыыны олоҕо истибэтэх курдук тугу да хардарбата. Тохтоон турдубут, оттон кыһыллар хайаҕа быһа көтөн сатыыллар, күөх таҥастаахтары кытта холбоһуу холбоһоорулар. Эһиги Петровутун сотня командира эргииргэ барарга аныыр командирбыт Подъясаул Сенин диэн этэ. Дьэ онно өлүү түбэлтэлээх буолбута буолбута баара. Оһох таһыгар чугуун сиргэ түһэр тыаһа чугуун сиргэ түһэр тыаһа лаҥкынаата. Эмээхсин илиилэрин иннин диэки ууммутунан кырабаат диэки былааскайдаата, хаһыытыы-хаһыытыытаата. «Улуйума!» Гаврил суостаахтык бардьыгынаата уонна остуолга икки тоҕоноҕунан тайанан Прохоры батары көрөн олорон сылайбыттыы бытааннык эттэ: «Чээ, бүтэрбэхтээ, кэрдэн кэбиспиттэр». Прохор кубарыйа түһээт ыһыытаан эттэ уонна туран лааппыттан бэргэһэтин харбылаата. Петрону кэрдэн кэбиспиттэр. Сонно тута барбыт. Ойуур саҕатыгар тохтооннор аттарын уускута турбуттар. Кини ыҥыырын холонун холкутаппыт. Ол кэмҥэ кыһыллар ойууртан ойутан тахсыбыттар. Прохор тохтообокко кэпсии туран салҕала сиилдэринэн бэргэһэтин имитэр. Петро ыҥыырын хоҥсуоччутуттан хаптан ылбыт, ыҥыыра атын өрөҕөтүгэр сулбурус гыммыт. Ата ахсымай бэрт буолан кыайан туттарбатах, сатыы хаалбыт дьэ онон бүттэҕэ. Арай мин итэҕэйбэт буолуҥ, Гаврила биирдии тылынан саҥарда. Прохор хайыһан көрбөккө аан диэки дьулуруйда. Бэйэҥ бил, Гаврил Васильевич, мин чахчытын кэпсээтим, кырдьыгы этэбин, дьиҥ кырдьыгы, илэ харахпынан көрбүтүм. Арай ону мин Итэҕэйиэхпин баҕарбат буолуум. Гаврила дьэбин уоһуйан хардьыгынаата, хараҕа хаанынан кытаран ууланан кэллэ. Ырбааҕытын уолугун хайа тардынан баран симиттибит Прохорга түүлээх аһаҕас түөһүнэн ынан кэллэ, тириппит төбөтүн кэҕиҥнэтэн ынчыктыыр. Соҕотох уолбун өлөрдүлэр дуо? Иитиэх, аһатыах киһибин, Петькабын, сымыйаҥ дьиккэр уола, истэҕин дуо, сымыйаҥ кырдьыктаммаппын. Түүнүн бараан сонун бүрүнэн таһырдьа таҕыста хаарга хаатыҥката хаачырҕаан бурдук астыы сиргэ тиийэн кылаатын таһыгар тохтоото. Степ диэкиттэн тыал аныһыйар, хаары кыыдамнатар, вишня суйдаммыт мастарыгар ылы-чып, ыас хараҥа чуҥкуйбут. Оҕоккоом, Гаврила иһиллэр иһиллибэт ыҥырда, чочумча күүтэ түһээт хамсаамына, хайыспыт сирин уларытымына туран эмиэ ыҥырда. Петро, уолчааным, Итиэннэ кылаат таһынааҕы чигди хаарга умса түһэн, хараҕын кытаанахтык быһа симнэ. Станицаҕа продразверстка туһунан Дуон төрдүттэн тахсан иһэр баандалы тустарынан сурах тарҕанна. Исполкомҥа станица мунньаҕа сонуну сипсийэн кэпсэтэллэрэ. Оттон Гаврила оҕонньор наадата суоҕар исполком хаадьыҥнаабыт кирилиэгэр биирдэ да үктэммэт буолан элбэҕи истибэт, элбэҕи билбэт этэ. Биирдэ баскыһыанньаҕа үс бинтиэпкэлээх тойтоҕой араҕас барааҥкалаах дьону кытта бэрэссэдээтэл көтөн түспүттэрин оҕонньор бэркэ дьиктиргээтэ. Председатель Гавриланы кытта илии тутуһаат кэтэх кэтэххэ дөйүппүттүү быһаччах ыйытта. Чэ оҕонньоор билин бурдуктааххын дуо? Салгынынан аһаан олороллор буолуо диэбитиҥ дуо? Тарбаһыма, көнөтүнэн эт бурдугун ханнанай? Ханна буолуой ампаарга буоллаа дии. Көрдөр. Билиэхпин көҥүллээ, мин бурдукпар эһиги туохха туох кыттыгастааххытый? Этэргэн чычархай киһи начальник көрүҥнээхтэр тоҥмут атаҕын тэбиэлэнэ-тэбиэлэнэ эттэ. Ордор бурдуккуттан государство туһатыгар ылабыт продразверстка. Истэбэтэҕиҥ дуо кырдьаҕас? Арай мин биэрбэт буолуум, уордайан иһэн Гаврила хардьыгынаата. Биэрбэккин, бэйэбит ылыахпыт. Председатели кытта ботур-ботур кэпсэттилэр, состуопка Киирэннэр ыраастаммыт кыһыл көмүс сэлиэнэйгэ саппыкыларын иһэ хаардарын хааллартаатылар, кубаҕай киһилэр табахтыы туран быһаарда: «Ыһарыгар уонна сииригэр хааллан баран онтон ордугун уурайыҥ төһө бурдук баарын үөрүйэхтик холуу көрөөт Гаврилаҕа эргиллэн эттэ: хас дэһээтинэни ыһыаххыный?» «Абааһы тараҕайын да саҕаны ыһыам, абааһы тараҕайын да саҕаны ыһыам суоҕа», Гаврила өтөллөн бобулла-бобулла саабырҕаата: «Харайыҥ, кыраммыттар, халааҥ, барытын ылыҥ!» Хайа бу ыйдыҥ дуу Гаврила оҕонньор уоскуй, болҕой, председатель үтүлүгүнэн сапсыйа-сапсыйа Гавриланы ааттаһа-ааттаата. Киһи баарын суоҕун апчарыйыҥ, мэҥиэстиҥ. Чачарбыт киһи бытыгыттан уурбут мууһу туура тарта өйдөөх элэктээх харахтарынан Гавриланы туораттан өтөрү көрбөхтөөтө уонна холкутук мичээрдии-мичээрдии эттэ. Оҕонньоор, ыстаҥалаама, хаһыытаан туһаныаҥ суох, тоҕо кыланаҕын, кутуруккун быһа үктээтибит дуо? Итиэннэ хаһан түрдэһиннэр эмискэ өсөн кулаһынан Тылгынан ыаһахтаныма, уһуна бэрт буоллаҕына тиискэр хам баанан кэбис, агитациялыыр буоллаххына, ситэ этиминэ эрэ куругар баайыылаах сылдьар аһаҕас кобуруутун ытыһынан оҕуста уонна сымныы охсуу куолаһынан күн бүгүн суппуҥҥа бурдуккун тиэйэн илт. Оҕонньор куттамматар да эрэллээх ичин куоластан бөтө бэрдэрдэ, манна айдаартан туһа тахсыа суоҕун өйдөөтө сапсыйан баран дьиэтин диэки саллырҕаата. Тэлгэһэ ортотугар да тиийиминэ хааҕына сынырык хаһыыттан дьигис гына түстэ. Пород отряд дьоно ханналарый? Гавриила эргиллэн көрбүтэ олбуор таһыгар биир аттаах киһи өрүтэ мөхтөрө күөрчэхтии эргийэ сылдьар эбит. Куһаҕан сибикини билэн тобуга бокус гына түстэ. Саҥарыы да бокуой биэрбэккэ аттаах киһи ампаар аттыгар турар дьону көрөн атын эмискэ тохтотон санныттан бинтиэпкэтин сымса баҕайытык хаба тардан ылла. Саа тыаһа хабылынна онтон тута дьиэ таһа уу чумпу буолбутугар сомуок тыаһа халыр гынна да эстибит ботуруон лаҥкынаабытынан туора эһилиннэ. Соҥойон турбуттара ааста чачархай киһи холуодаҕа сөрүөстэн туран салҕалас илиитинэн кобуратыттан бэстилиэтин өр хостоото председатель куобах курдук буруйан тэлгэһэни ортотунан бурдук сарайын диэки тэбиннэ отряд биир киһитэ тобуктуу түһээт күрүө кэтэҕэр элэҥниир хара папааханы карабинынан ытыалаан тигийдэ тэлгэһэ иһэ саа тыаһынан туолла Гаврила хаарга хамсыстыбыт курдук ыараабыт атахтарын нэһиилэ хоҥуннаран дьиэтин аанын диэки сүүрэн бакаалаата. Эргиллэн көрбүтэ үс барааҥкалаах киһи үрүө-тараа ыһыллан тибиигэ батылла-батылла бурдук сарайын диэки сырсан эрэллэр эбит. Оттон тэлэччи аһыллыбыт олбуор аанынан аттаахтар тоҕо ааҥнаан киирдилэр. Ааҥнатан. Инники угуга сатыыры миинэн иһэр кубааҥкалаах киһи ыҥыырын хоҥсуоччутугар умса түһэн баран төбөтүн үрдүнэн шашкатын эргичиттэ. Гаврила иннинэн кини үрүҥ баштыгын уһуктара куба кынатыныы тэлээрэн аастылар. Ат туйаҕа логлуу тэппит хаара оҕонньор сирэйигэр ыстанна. Гаврила күүлэ киэргэллээх элээнигэр сылайбыттыы өйүнэн туран көрдөҕүнэ, куга сатыыр бүгүллэ түһээт күрүөнү үрдүнэн ыстанан кыырайда, Дьэһимиэн соломотун кэбиһиитин аттыгар өрө холоруктаата, оттон кубааҥкалаах киһи ыҥыырыттан таҥнары нөрүйэн түөрт атахтаан сыыла сылдьар продотряд киһитин туора-маары кэрдэн сиһиктээтэ. Бурдук сарайыттан бүтэҥи айдаан тыас-уус тохтуу-тохтуу иһиллэр ким эрэ ынчыктаан эрэрдии уһуннук кыланна тохтуу түһэн баран соҕотох саа тыаһа сатарыйда. Ытыалаһыыттан үргэн көппүт холуптар ампаар сарайга түһүтэлээн түһэннэр эмиэ халлааҥҥа күөрэҥнэһэр көттүлэр. Аттаахтар бурдук астыыр сиргэ аттарыттан түстүлэр. Станицаҕа куолакал лоҥкунас тыаһа тохтоло суох кутулунна. Станица аҥала уола Паша колокуонньаҕыттан куолакаллары барыларын тардан лаҥкынатта дьону ыҥырар набаат оннугар Паасха үҥкүүтүн дэгэрэҥнэттэ. Гаврилаҕа санныгар маҥан башлыгын иилэ быраҕыммыт кубааҥкалаах киһи чугаһаан кэллэ, итийбит тэриппит сирэйэ тардыылыыр дьабадьыларыттан силэ саккырыыр. «Эбиэстээххин дуо?» Гаврила сибилигин көрбүтүттэн самнастан турар сириттэн нэһиилэ сыҕарыйда көхсүттэн саҥата тахсыбат буолбут. «Абааһы, кулгааҕым бүөлэммит дуо, эбиэстээххин дуо?» диэн ыйытабын. Биир куулла аҕала тарт. Эбиэстээх хоруудаҕа аттарын ситэ аҕалтыы да иликтэринэ олбуор аанынан өссө биир киһи ойутан киирдэ. Аттаргытын миинигин хайаттан пехота түһэн иһэр. Кубааҥкалаах киһи үөхсэ-үөхсэ көлөһүннэрэн буруолуу сылдьар атыырын үүннээтэ уонна уҥа сиэҕэр туох эрэ хойуу хараҥа кыһыл биһиллибитин хаарынан өр сууралаата. Аттарын миинэн тэлгэһэттэн бэһиэ буолан таҕыстылар, кэнникилэри били чачархай киһи хаан буолбут араҕас барааҥкатын төргүүлэммитин Гаврила эндэппэккэ биллэ. Тэлгэһэттэн. Томтор кэтэҕэр хатыы уктаах аппаҕа саалар тыастара киэһээҥҥэ диэри сатараатылар станица илдьи таһыллыбытыттыы чуумпуран дьылыйда. Гаврила бороҥуй буолуута бурдук астыы сирин тахсан көрөргө сорунна. Тэличчи аһыллыбыт кэлииккэ аанынан киирэн көрбүтэ бэрэссэдээтэл булдьаҕа табыллан быыһык маска төбөтүнэн умса түһэн хаалбыт, илиилэрэ быыс нөҥүө түспүт бэргэһэтин ылаары ууммуттуу унньулуспуттар. Кылааттан чугас ходуул уонна мэкиини тохтубут хаарыгар прототряд дьоно үһүөн ис эрэ таҥастаах кэккэлэһэ сыталлар. Бу ынырыгы көрөн Гаврила хара сарсыардаттан өһүөннээх санааламмыт ааһа охсон хаалбыт этэ. Ыалларын казалара быыһылаан киирэннэр соломону сыыйан сиир сарайдарыгар билигин быһыта кэрдиллибит дьон сыталлара түүл-бит харах баайыллыытын курдуга ол дьонтон халыйа тоҥон чөкөрүспүт күүгэннээх хааннарыттан хайыы-үйэ өлүк сыта тунуйан эрэрэ. Чачархай киһи холурдук туора хайыһан сытар, төбөтүн хаарга хам баттаан сыппатаҕа буоллар, кинини көннөрү сынньанаары сытар дии саныахха сөбө. Атаҕын ол курдук кыһалҕата суох хатыйа тэппит. Иккистэрэ эмтэркэй тиистээх хара бытыктаах киһи төбөтүн санныгар лыкыччы туттан, өһүөннээхтик, эйэлэспэттик тииһин килэтэн, тиэрэ кэдэрийэн сытар. Үһүстэрэ төбөтүн соломоҕо батары анньан баран хаар устун хамсаабакка устар курдук кини Илиилэрин оннук күүрээннээхтик, эрчимнээхтик быластаабыт. Гаврила чачархай киһиэхэ хараара өлбүт сирэйин одууласпытынан төҥкөйөөт аһынан дьигис гына түстэ. Кини иннигэр хатааһын харахтаах киҥнээх продкомиссар буолбатах, 19 саастаах уолчаан сытар эбит. Бытыгын кугас ньаассын түүлэрин анныларынан үөһээ уоһа кырыарбыт уонна дьабадьыта санаарҕаабыттыы ньамньыйбыт, сүүһүн хабар тутунан эрэ дириҥ, көнө мырчыстаҕас харааран көстөр. Өлүөхсүт сыгынньах түөһүн илиитинэн бигээн көрбүтүн оҕонньор бэйэтэ да өйдөөмүнэ хаалла, соһуйан чинэрис гынна, тымныйан эрэр этин курдаттыы умуллан эрэр сылаас билиннэ. Гаврила ынчыктыы, ынчыктаан бөтүөхтээн хаан сиһик буолан хараарбыт хоноччу тоҥмут өлүгү санныгар сүгэн киирбитигэр эмээхсинэ соһуйан саҥа аллайаат кириэсинэ-кириэсинэ оһоххо сүрүөһүннэ. Лааппыга уурда тымныы уунан сууйда Сылыйар, көлөһүнэ тахсыар диэри хатыылаах түү чулкунан атаҕын илиитин түөһүн сууралаата. Киһи этэ тардыах тыбыс-тымныы түөһүгэр кулгааҕын даҕайан, өр иһиллээн, сүрэҕэ бүтэҥитик тохтуу-тохтуу тэбэрин арааран иһиттэ. Өлбүт киһилии көҕөрө кубарыйан түөрт күннэ түүннээх күн устата иһирдьэ хоско аһытта. Сүүһэ иэдэһэ быһа кэрдиллэн хаана кытара хам хаппытыгар бэрэбээскилэммит түөһэ салгыны тыастаахтык эҕэрийэн хардьыгыныыр суорҕана үллэҥнэтэр. Күннэтэ ахсын Гаврила кини айаҕар чэрдийбит хайыта ыстаммыт тарбаҕын уган, хам ытыстыбыт тиистэрин быһах төбөтүнэн сэрэнэн атыттарар, онуоха эмээхсинэ хомус көҥдөйүнэн сылаас үүт уонна бараан уҥуоҕун миинин кутан биэрэрэ. Төрдүс күнүгэр сарсыардаттан чачархай киһи иэдэһэ имнэннэ, күн орто буолуута тымныыга хаарлан тэтэрбит долоҕону бөлкөйүнүү сирэйэ бүтүннүү кыыста, этэ титирэс буолла, ырбааҕытын иһинэн тымныы сыстаҥнас көлөһөн таҕыста. Итинтэн ыла кини киһи өйдөөбөтүнэн ботугураан үлүгүнэйэр кырабаатыттан ойон тура сатыыр буолла. Гаврила эмээхсинниин хардары-таары аттыгар олорон түүннэри-күнүстэри маныыллар. Илиҥҥи тыал Дон налыытыттан күргүстээн кэлэн хараҥарбыт халлааны ытыйар, станица үрдүнэн тоҥ былыттары тоҕо үүрэн намылытан аҕалар. Итинник кыһыҥҥы уһун түүннэргэ Гаврила бааһырбыт киһи аттыгар сыҥаах баттанан олорон, анарааҥҥыта тугу эрэ ситимэ суоҕу үлүгүнэйэн оо, дорҕоону ордук кичэйэн кичэйэрин иһиллиир, түөһүн үс муннуктуу күн уота саарчы сиэбитин симпит харахтарын кылдьыыламмыт күөх халтаһаларын сирийэн одуулаһар. Кубарыйбыт уостарыттан сыналҕаннаах ынчыы, хаахынас хамаанда Сидьиҥ үөхсүү төлө мөҕөн таҕыстахтарына ыарыытыттан абатыттан сирэйэ уларыйдаҕына, Гаврила түөһүн иһигэр ытыах санаата оргуйар. Итинник эрэйдэннэҕинэ оҕонньор аһыммытын бэйэтэ да билбэккэ хаалара. Эмээхсинэ кырабаат аттыттан араҕымына күнтэн күн ахсын улуйбатах түүнүн ахсын кубарыйан иинэн-хатан иһэрин Гаврила көрөрө, мыччыччы тартарбыт иэдэһигэр хараҕын уута да кыламныыра. Ону ырыҥалаан өйдүөн санаан, саныан иннинэ эмээхсин Петротугар өлбүт уолугар таһаарбатах хараҕын уута баар-суох таптала бу лип сытар өлөр өлүү ыалласпыт киһитигэр хайа эрэ туора дьон уолларыгар көрдүгэн уотуну көспүтүн сүрэҕинэн-быарынан сэрэйдэ. Биирдэ станицанан ааһан иһэр полк хамандыыра сылдьыбыттаах. Атын тэлгэһэ ааныгар ординариһыгар хаалларан баран саабылата, шпората кылырдаабытынан дьиэ күүлэтигэр өрө сүүрэн тахсыбыта. Иһирдьэ хоско Бэргэһэтин устан кырабаат аттыгар саҥата суох өр турбута. Баарын сытыахса сирэйэ араастаан уларыйара, этэ умайарыттан уостара хайыта ыстанан хаан оҕолаабыттар. Хамандыыр эрдэ маҥхайбыт баттахтаах төбөтүн нөрүттэ ууламмыт харахтарынан Гавриланы халты тугу эрэ одуулаһа туран эттэ. Оҕонньор табаарыһы көр-харай, көрүөхпүт-харайыахпыт Гаврила кытаанахтык хардарда. Күннэр, нэдиэлэлэр ааһан истэр 16 хонуга чачархай киһи хараҕын аан бастаан аста. Онуоха Гаврила ооҕуй ситиминэн синньигэс тыҥкынас саҥаны иһиттэ. Оҕонньоор, бу эн олороҕун дуо? Мин олус кэбилээбиттэр дуу миигин? Христос таҥара быыһаатын. Тугу саныырын киһи таайбат дьэп-дьэҥкэ хараҕынан көрбүтүгэр Гаврила хос санаата суохтуу судургутук ымайбытын сэрэйдэ. Оттон уолаттар, кинилэр суохтар болуоссакка көмпүппүт. Тарбахтарын саҥата суох суорҕанын үрдүгэр ибигирэттэ, дьиэ үрдүн кырааската суох хаптаһыннарын одууласта. «Ааккын ким диэн ыҥырабытый?» Гаврила ыйытта. Тымырда тыраадыһар күөх халтаһаларын сылайбыттыы симнэ Николай. «Оттон биһиги эйигин Петро диэн ыҥырар буолуохпут. Биһиги уоллаах этибит. Петро диэн» Гаврила быһааран биэрдэ. Тохтуу түһэн баран тугу эрэ эмиэ ыйытыан баҕарбыта да киһитэ утуйан муннунан Муннунан холкутук тыынан истэн атаҕын төбөтүнэн дугунан охтумаары илиитин быластанан кырабаатыттан тэйэ хаамта. Кини олус бытааннык баҕарбат кэриэтэ үтүөрэн барда. Иккис ыйга сыттыктан төбөтүн нэһиилэ өндөтөр буолла, наһаа өр сытан көхсүн тириитэ саралаата. Гаврила күнүн ахсын саҥа Петрова төрөппүт оҕотунуу ылларан иһэрин ол оннугар маҥнайгы дьиҥнээх бэйэтин уолун мөрсүөнэ киирэн эрэр күн саһарҕата дьиэ сүлүүдэ түннүгэр умуллан сүтэринии, өлбөөдүйэн иһэрин өйдөөн дьулуйа саныыр буолла. Уруккутун курдук санаарҕыан, ыар баттык оҥостон саныыра да, ааспыт олоҕо умнуллан испитэ. Гаврила онтон саатара да кыбыстара да, тэлгэһэҕэ тахсан чааһы чааһынан ону-маны гынан тэйбэҥнэ тэйэбэҥнии сылдьан Петро кырабаатын аттыгар эмээхсин арахпакка манаан олорорун өйдүү түстэҕинэ күнүүлүөх санаа киирэрэ. Дьиэҕэ киирэн саҥата суох кырабаат баһыгар тэпсэҥниирэ көнтөрүк тарбахтарынан сыттык хаатын көннөрбүтэ буолара итиэннэ эмээхсинэ кынчыаттыырын көрөн ыскаамыйа олорунан ах баран хаалара. Эмээхсин Петруха дьабара хоргунун, сааскы ыам ыйынааҕы эмтээх оттору ууларан иһэрдэрэ онтон эбитэ дуу эбэтэр саас ыар ыарыыны кыайбыта дуу Баастара чэрдийбиттэрэ, эттэммит имигэр хаан кэйбитэ арай уҥа окумалын уҥуох кумаламмыта аанньа оспотоҕо, туһалыырын ааспыт быһыылааҕа. Ол да буоллар Ньукуолун иккис нэдиэлэтигэр Петр аан маҥнай бэйэтэ кимиэхэ да өйөппөккө кырабаатыгар олордо. Ол кэннэ эһэниилэммитин сөҕөн итэҕэйбэтэхтии өр мичээрдии олордо. Түүн куукунаҕа оһох үрдүө сөтөллө сытан Гаврила сибигинэйдэ: «Уһуктаҕаскын дуо эмээхсиэн? Туох баарый? Киһибит атаҕар туран эрэр. Сарсын дьааһыктан Петро шароварын ылаар эрэ, таҥнар таҥаһын барытын бэлэмнээр. Таҥнара туоҕа да суох эбээт. Бэйэм билэбин, былыр үйэҕэ барытын ылбытым ээ. Көр эрэ түргэнин, бараан сонун ылбытыҥ дуо? Тыый ылымына, сыгынньаҕын сылдьыа дуо Гаврила оһоҕун үрдүгэр эргичиҥнээтэ онтон утуйуохча буолан иһэн өйдөөн тугу эрэ өйдөөбүттүү өндөс гынна оттон папааҕытын түһэйбит абааһы папааҕаны баҕас умуннуҥ ини хам буол аттынан сүүстэ ааспытыҥ буолуо сирэйгинэн кэтиллэ сыһаҕын бэҕэһээ көхөҕө ыйаабытым Гаврила кыһыйбыттыы өтөллөн баран хам барда Ыган кэлбит саас дуомҥа хайы-үйэ халаан уутун куппута, муус чиэрбэ тэһитэ сиэбитинии хараарталаабыта, чөҥөрүйтэлээн тахсыбыта, хайа харалдьыктаабыта. Хаар көҥүстэргэ, аппаларга эрэ ордубута, дуон эйгэтэ күн уотун күргүһүттэн хараарбыта, тыл истиэптэн тиллэн эрэр эрбэһин аһыы сытын аҕалара, кулун тутар бүтэн эрэрэ. Бүгүн атахпар турабын, аҕаа, Гаврила боруогун атыллаабыт кыһыл армеецтар бука бары оҕонньор муус маҥан баттаҕын көрө түһээт аҕаа диэбитинэн барааччылар. Ол эрээри бу сырыыга ити саҥа Гаврилаҕа быдан истинник иһилиннэ. Санаатыгар оннук эбитэ дуу, биитэр Петро ити тылынан кырдьык оҕолуу тапталын эппитэ дуу. Гаврила сирэйэ кытар гына түстэ, сөтөрүннэ уонна симиттэн үөрбүттүү биллэримээри киҥинэйдэ. Сыппытын үһүс ыйыгар барда, турарга да сөп буолла Петя. Мас атахтаах киһилии алтахтаан Петро дьиэ ааныгар таҕыста уонна тыал саба биэрбит салгыныттан чачайан тумнастаһыста. Кинини кэнниттэн Гаврила өйүүр, Оттон эмээхсин урут тахсан букунайан хайы-үйэ хараҕын уута кэлбитин бэриинньигинэн сотунна. Ампаар сарайа сахсайан турарын аттынан ааһан иһэн саҥа буола Петро ыйытта: «Били бурдуккун тиэйэн биэрбитиҥ дуо?» «Тиэйэн», Гаврила аахайбатахта хоруйдаата. «Дьэ сөпкө гыммыккын аҕаа». «Аҕаа» диэн тылтан Гаврила түөһүн иһэ эмиэ сылыйан кэллэ. Петро күннэтэ мас тайахтанан доҕолоҥнуу-доҕолоҥнуу тэлгэһэ иһигэр сыҕарыҥнаата, онуоха барытыгар оҕонньор бурдук астыыр да сиргэ сарайданныгар ханна да ыһыртар саҥа уолун хараҕыттан сүтэрбэккэ кэтии-маныы сырытта, хайдах эмэ сыыһа үктээн дэлби түспэтэр. Соччо элбэхтик кэпсэппэтэллэр даҕаны көннөрү истиҥник сыһыаннаһар буолан бардылар. Биирдэ Петро таһырдьа аан бастаан тахсыбытын нөҥүө күнүгэр оһоҕун үрдүгэр утуйаары оҥостонно олорон Гаврила ыйытта: «Таайым, төрөөбүт сирин хайа диэккиний?» Урал. Дьонноруҥ бааһынайдар дуо? Суох, рабочайдар. Ол аата тугуй, туох эрэ холобура саппыкыһыт эбэтэр уһааччы идэлээх эбит буоллаҕыҥ дуу? Суох аҕаа, заводка үлэлээбитим, чугуун уулларар заводка, кырабыттан оннобун. Оттон бурдугу хомуйарга хайдах идэтийбиккиний? Армияҕа ырыттахпына ыыппыттара. Эн ол аата командирдар эбит буоллаҕыҥ дии. Ээх, командир этим. Быһа бааччы ыйытарга толоо сыта да кэпсэтии тиһэҕэр тиийэн хаалбыта. Ол аата партиялаах буоллаҕын, коммуниспын, Петрович чаҕылыччы мичээрдии-мичээрдии хоруйдаабыта. Ити ис киирбэх мичээртэн Гавриланы тириитин таһынан киирэр тыл дьулаана суох буолан иһилиннэ. Эмээхсин тоҕоос буолан ыйыта оҕуста. Петюшка, кэргэннээххин оҕолооххун дуо? Турар бэйэм бу халлаан ыйыныы суос соҕотохпун. Төрөппүттэрин өлөөхтөөтөхтөрө дии. Букатын кыра эрдэхпинэ сэттэлээхпэр аҕабын итириктии сылдьан өлөрбүттэрэ оттон ийэм ханна эрэ соһулла сырыттаҕа. Бу тыһыыты көрбөккүн, эйигин эрэйдээҕи ол аата быраҕар быраҕан кэбистэҕэ. Биир бэдэрээччини кытта барсан хаалбыта, оттон мин заводка улааппытым. Гаврила оһохтон атаҕын түһэрэн өр саҥата суох олордо, онтон бытааннык биир-биир сыыйан эттэ: «Оччоҕо тоойуом, чугас дьонуҥ суох буоллаҕына биһиэхэ хаал, биһиги уоллаах этибит, ол аатынан эйигин эмиэ Петро диэн ааттыыбыт». Баара да мэлийбитэ, онон билигин эмээхсимминэн киэһэҕин эрэ күлүҥнэһэбит. Эйигин тилиннэрээри өр муҥнанныбыт. Ол иһин буолуо, эйигин олус таптаатыбыт. Атын хааннаах да буоларгын эн туска сүрэхпит, быарбыт, төрөппүт оҕобутун ыалдьар. Биһиэхэ хаал, сириҥэбит биһигини иитиэҕэ, биһиги сирбит дуон сириэ, өҥ, быйаҥнаах. Тэрийэн кэргэнниэхпит, мин кырыйдым түксү хаһаайыстыбаны эн дьаһай. Биһигини кырдьаҕастар Ытык ытыктаа да, да буолун, кырдьар сааспытыгар айахпытын эн харайаар, кырдьаҕас дьону биһигини быраҕаттаан баран хаалыма, Петро. Оһох кэнниттэн дьиэ чөкчөҥөтө тохтоло суох сырдык тыалтан ыстаабаннар кыычыгыраһаллар. Эмээхсин, биһикки эйиэхэ хайыа кыыс ханыы көрөн эрэбит. Гаврила соруйан күө-дьаа буолан имнэннэ, оттон уоһа ибир гынан мичээрдээбитэ буолан киһи аһыныах ханньайда. Петро атаҕынан анныгар кылбаччы кыһыйыллыбыт муостаны тонолуппакка одуулуур, хаҥас илиитинэн лааппыны тоҥсуйан хабырҕаатар. Ол табырҕас тыас киһини долгутардык иһилиннэ. Ол курдук, ол курдук, ол курдук. Туох диэҕин толкуйдуу сатыыр быһыылаах. Быһаарынан тоҥсуйарын тохтотто кэҕис гынна. Аҕаа, Мин эһиэхэ үөрүүнү кытта хаалабын, ол гынан баран бэйэҥ көрөрүҥ курдук мөлтөһүөр үлэһит буолуом. Илиим, иитиэх-аһатыах илиим оһон биэрбэт дьаабал баара. Ол эрээри күүһүм кыайарынан үлэлиэм, сайылыам, онтон көстөн барыаҕа. Онтон баҕар букатын хаалыаҕын Гаврила кэпсэтиини түмүктээн кэбистэ. Эмээхсин хапсаабар. сап хатара үөрбүттүү сүрдьүгүнүү түстэ, утахтаах түүнү тиһэн суугунуу тыаһаата. Биир күрүс тыаһынан бигээн, утутаары гыннара дуу, уйгулаах олоҕу тускулуура дуу, билбэтим. Саас ааһан степ хойуу куоппаһыттан будулуйа оргуйар өҥүрүк куйаас күннэр үүннүлэр. Ардаабатаҕа ыраатта, дохсун сүүрүктээх дуона эдэригэр түспүттүү сиэллээх долгунунан кырылаата. Халаан уута станица кытыы тэлгэһэлэрин таһымнаата, күөх тумарык буолан көстөр дуом кытыллара сибэккилэнэр тирэхтэр сыттарынан салгыны минньитэллэр. Сарсыарда халлаан кыыһыыта ходуһаҕа дьиикэй яблоня сибэккитэ тохтубут күөллэрэ тэтэрэллэр. Түүн ырыы-ыраах чаҕылҕаннар кыыс оҕолордуу имнэнсэ оонньууллар. Түүн бэйэтэ да ол түүҥҥү чаҕылҕан күлүмүн курдук кылгастык элэҥнээн ааһар. Сындалҕаннаах уһун күннээх үлэттэн сылайбыт оҕустар кылгас түүн сэниэ ылбаттар. Түүлээбит ойоҕостор атыгыраабыт сүөһүлэр хонууга мэччийэ сылдьаллар. Гаврила Петровун степкэ нэдиэлэ олордулар. Сир тиэрэллэр, бараналыыллар, бурдук ыһаллар. Биир тулуубу саптынан арба анныгар хоноллор. Ол да буоллар Гаврила саҥа уолугар харах көрбөт ситиминэн төһө бигэтик хам кэргиллибитин хаһан да кэпсээбэт. Чачархай эрэккэй үлэһит уол Петро бокуонньук мөрсүөнүн күөнтээн кэбистэ. Бокуонньугу Гаврила улам сэдэхтик саныыр буолла. Үлэлии сылдьан ону саныыр түгэн да суох. Күн-дьыл биллибэккэ-көстүбэккэ ааһан испитэ, окко киирэр тиийэн кэлбитэ. Биир сарсыарда Петро охсор массыынаны бэрийдэ, уһанар сиргэ хотуурун олус бэркэ сатыылаабытын, алдьаммыт кынат оннугар саҥа кынат оҥорбутун Гаврила сөхтө. Охсор массыынаны кытта күнү быһа бодьуустаһан баран, хараҥарыыта исполкомҥа барда, туох эрэ мунньаҕа буоларыгар ыҥырбыттар. Ол кэмҥэ эмээхсин уу баһа сылдьан почтаттан сурук аҕалла. Кэмбиэрэ кир-хах буолбут эргэрбит Гаврила аатыгар аадырыстаммыт табаарыска Сых Николайга тиэрдэргэ ыйыллыбыт. Бүтэйдии дьиксинэн Гаврила чэрэниилэ буолар харандааһынан андаарыччы суруллубуту суураллан эрэр буукубалардаах кэмпиэри өр эргим-ургум тутта. Өрө тутан сырдыкка ыйдаҥардан көрө сатыыр да, кэмпиэр ким эрэ кистэлэҥин кичэллээхтик харыстыыр. Ол иһин Гаврила үгэс буолбутунан бааччы олоҕун аймаабыт бу сурукка улам күүскэ абаран барда. Биирдэ өйүгэр хайа тыытан кэбиһиэххэ диэн санаа күлүм гынан ааста, ол кэнниттэн эргитэ санаан киһитигэр тиксэрэргэ быһаарынна. Петруну тэлгэһэ ааныгар сонуннаах көрүстэ. Тукаам эйиэхэ хантан эрэ уһурук кэллэ. Миэхэ дуо диэн дьиибэргээтэ биирдэһэ эйиэхэ киирэн аах. Дьиэ иһигэр уот уматан баран Гаврила сурук ааҕа турар Петро сирэйэ үөрбүтүн кыраҕытык кэтээн турда, тулуйумна ыйытта, хантан кэлбитий? Уралтан. Кимнээх суруйбуттарый? Эмээхсин иҥэн тоҕон барда. Заводка бииргэ үлэлээбит табаарыстарым. Гаврила дьиксиннэ. Тугу суруйар эбиттэрий? Петро харахтара чөҥөрүһэ хараардылар, аат харата хоруйдаата. Собуоппар ыҥыраллар, үлэлэтээри оҥостоллор эбит, 17 сылтан үлэлээбэккэ турбут. Бэйэ ол тугуй, ол аата барар буоллаҕыҥ, Гаврила бүтүгүтүк ыйытта. Ким билэр? Петро сирэйэ суһуктуйан мэктиэтигэр саһаран барда. Түүнүгэр кини үөһэ тыынаталыын кырабаатыгар эргичиҥниирин Гаврила истэр. Өр эргитэ санаан Петро станицаҕа сатаан олоруо суоҕун булуугунан степ кырыстаах кунус буорун тэлэгэлиэ суоҕун өйдөөтө. Кинини киһи хара оҥорбут завод хайаатар да төттөрү былдьыыһы, ол аата сотору оҕонньордоох эмээхсин хобдох, чуҥкук күннэрэ эмиэ күлүмнэһэн кэлииһилэр. Гаврила санаатыгар өһүөннээх заводу кирпииччэни бүтүннүү үрэйэн сири кытта тэҥнээн ытырык эрбэһини кытта сытыган от үүнэр хара буора оҥоруон баҕарталаан ылла. Окко сылдьан үһүс күннэригэр отууларыгар уу иһэ кэлбиттэригэр Петро саҕалаата. Дьаҕаа тэһийэрбиттэн аастым заводпар барыыһыбын санаам арахпат курдаттыы тарда турар. Биһиги олохпут куһаҕан дуо? Оттон онтон буолбатах. Колчак ыган кэлбитигэр заводпутун балтараа нэдиэлэ көмүскээбиппит. Бөһүөлэги ылаат тоҕус киһибитин колчактары ыйаабыттара. Оттон билигин армияттан эргиллибит рабочайдар заводу атаҕар туруора сатыыллар эбит. Бэйэлэрэ да дьонноро да аччыктаан нэһиилэ сылдьаллар үһү. Үһү да үлэлииллэр эбит. Мин хайдах манна кыһалҕата суох олоруохпунуй, суобаһым ханнаный? Баран тугу туһалыаҥый, аҥар илииҥ саарбах дии. Алҕас саҥардын аҕаа, онно аҥар да илии баҕалаах. Туппаппын, бар, кыатына сатыы-сатыы Гаврила уруйдаата. Эмээхсини аралдьыт, төннүөм диэ, олорбохтоон баран төннүөм диэ. Инньэ диэбэтэххинэ букатын буорайыа, эн соҕотох этиҥ эбээт биһиэхэ. Итиэннэ эрэлин кыымын умуорумаары тыын быһаҕаһынан сурдурҕаан, тыына-тыына сибигинэйдэ. Баҕар кырдьык төннөөйүккүнүй ээ ама Ама биһигини кырдьаҕас дьону аһыныаҥ суоҕа дуо ээ Арба тэлиэгэ кыыкыныыр оҕустар талбыттарынан хаамсан аалыҥнаһаллар көлөһө көбдөркөй оппуоханы мэлигэр дуону кыйа тыргыллан испит суол чочуобуна таһыгар кэлэн хаҥас диэки туоруур. Эргииртэн уокурук станицатын таҥараларын дьиэлэрэ күп-күөх сааттар Эгэлгэ бытырыыстара көстөллөр. Гаврила суолу быһа тохтообокко кэпсии истэ, мичээрдээбитэ буолан ымайар. Бу сиргэ үс сыллааҕыта кыргыттар дуоҥҥа түһэн өлбүттэр. Онуоха чочуобуна туппуттара. Кини тымныытын кымньыытын угунан чочуобуна сулугар төбөтүн ыйда. Эн биһикки маны бырастыылаһабыт. Мантан антах суола суох хайа сиҥнибит станицаҕа диэри мантан биэрэстэрэ аа-дьуо тиийиэҕиҥ. Петро санныгар өйүөлээх суумкатын быатын көннөрүнэн тэлиэгэттэн түстэ, Гаврила ытыырын нэһиилэ кыатанан кымньыытын сиргэ илитэн баран салҕалас илиитинэн уунна. Оҕом сыыһа, быраһаай, эн бараҥҥын күммүт ыйбыт хараҥардаҕа, итинэ хараҥаны утахалыйан сирэйин ынырыктык мырдытта чаҥкыначчы хаһыытыы былаан ыйытта өйүөҕүн умнубатыҥ ини тоойуом эмээхсин эйиэхэ анаан астаабыта умнубатаххын дуо чэ быраһаай быраһаай оҕоккоом Петро суол синньигэс кырыыта ордубутунан доҕолоҥнуу-доҕолоҥнуу сүүрэр былаастаан хаамта. «Эргиллээр!» тэлиэгэттэн тутуһан туран Гаврила хаһыытыыр. «Эргиллиэ суоҕа» диэн санаа түөһүн иһигэр бобуллан ытыыр ытыыр соҥуур. Чачархай төбө эргииргэ тиһэх төгүлүн элэҥнээтэ, Петька хортууһунан тиһэх төгүлүн сапсыйда. Ол кэнниттэн кини үктэн ааспыт сириттэн мэник тыал күрэҥ быылы көтүтэн өрө ытыйан таһаарда.